Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani. Fa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfuran wa marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wahdina wa wafiqna li ta'atik, wansurna 'alal qaumiz zalimin, wa adkhilnal jannata ma'as sabiqin. Ya alim allimna wa ya khabir akhbirna, bihaqqi qaulika nabba'aniyal alimul khabir, wa bi barakati basyirin nadhir. Para alim ulama yang kita muliakan, para ustazah, para qariah, para hababah, dan juga segenap Jam'iyatul Hadrah, pembaca qasidah Burdah, dan ibu-ibu sekalian, keluarga ulun barataan, jamaah pengajian hari Kemis yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diridai, dan diampuni, serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di bulan yang mulia Ramadan ini, di kesempatan yang mulia ini, kita sama-sama dapat bersilaturahmi, mengistiqomahkan pengajian kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemanfaatannya bagi kita, sehingga bertambah usia kita, bertambah pulalah kebaikan yang kita dapatkan. Amin ya rabbal alamin. Halaman 32 ya lah. Darah-darah yang keluar dari rahim perempuan, itu kah? Nah, ini minta maaf pula, ulun akan menyampaikan ilmu nang ulun kada taamalakan. Nah, masalah inilah. Karena beberapa hukum yang penting bersangkut paut dengan beberapa macam darah yang keluar dari rahim perempuan, maka di sini perlu diterangkan satu persatu agar dapat diketahui perbedaannya. Dengan perbedaan itu dapatlah disesuaikan hukum yang bersangkutan dengan keadaan masing-masing. Pertama, darah haid atau kotoran, yaitu darah yang keluar dari rahim perempuan yang telah sampai umur baligh, ya, bibinian 9 tahun, itu paling kurang lah. Dengan tidak ada penyebabnya, bukan karena mauntal obat kah, atau tagugur di atas jambu kah, kada, kada ada sebabnya. Melainkan memang sudah menjadi kebiasaan perempuan. Sekecil-kecilnya perempuan mulai haid umur 9 tahun. Biasanya pada perempuan yang telah berumur 60 tahun ke atas, haid itu akan berhenti dengan sendirinya. Iya kah, Bu? Nah, ulun kada tahu lah. Nah, itu. Lamanya haid paling sedikit sehari semalam. Itulah. Jadi paling satumat haid itu sehari semalam. Paling lama 15 hari, 15 malam. Kebiasaannya 6 hari, 6 malam, atau 7 hari, 7 malam. Ada jua pang nang 10, ada jua nang sembilan, ada jua nang 15. Tadi paling lawas 15. Nah, ini suci antara dua haid paling sedikit 15 hari, 15 malam. Sebab sebanyak-banyaknya tidak ada batasnya. Nah, sebanyak-banyaknya tidak ada batasnya karena ada sebagian perempuan yang hanya haid, yang hanya satu kali haid selama hidupnya. Ada sekali haja biasa haid, imbah tu kada mau haid lagi, tu suci belalawasan. Atau tadinya haidnya sehariannya, berarti bisa 29 hari itu masa sucinya. Itulah, ada nang seminggu 7 hari, berarti 23 hari masa sucinya itu. Menurut pemeriksaan ulama-ulama masa dahulu. Jadi ulama-ulama dahulu tu, Bu, kada gagampangan sampai ada memutuskan hukum bibinian itu datang bulan. Kebanyakannya 6 sampai 7 hari. Paling lawas 15 hari. Paling setumat sehari semalam. Jadi kaya apa tuh ulama supaya bisa betakun nang kaitu? Kira-kira mun betakun lawan urang, urang kada memadahakan. Amun saikung haja betakun itu pulang kada kawa menjadi sesuatu keputusan. Karena urang Kandangan mungkin lain lawan urang Rantau. Lah, urang Rantau. Karena di Kandangan makanannya katupat umpamanya, di Rantau makanannya rimpi, lain haidnya. Itulah. Jadi ulama-ulama dahulu mungkin, nang dahulu nih ahli istimbat, mereka punya istri beberapa orang ditakuninya. Nah, ternyata balaluan banyak ditemukan bibinian ketika ditakuni itu, nah, nang kebanyakannya 6, 7 hari, 8 hari. Nah, jadi ini balaluan dijadikan kebiasaan. Oh, ada mamanya Inur situ 15 hari, biasa seminggu, biasa sebulan 15 hari, maka paling lawas 15 hari. Nah, itu. Ada nang satumatannya, maka jadilah keputusan paling lama haid itu 15 hari, paling satumat sehari semalam, kebiasaannya 7 hari, 6 hari, atau seminggu kebiasaannya. Nah, ini. Napa aja, supaya napa kita mengetahui gitu? Ada kena alasannya lah. Nah, itu. Nang pertama alasannya supaya bibinian tu tahu bila sudah liwat kena 15 hari masih haja datang bulan, berarti ni kada haid biasa, berarti darah istihadah, darah penyakit. Nah, itu. Jadi kaya apa am? Wajib dia mandi, sholat, dan melakukan kewajiban-kewajiban lainnya. Nah, itu untuk bibinian tahu. Nah, oh, tadi datang bulan sehari semalam ni kada datang lagi. Lah, mulai beisukan semalam ni sampai ke beisukan pulang kada datang lagi, berarti suci, mandilah, kada mahadang 15 hari. Nah, karena paling satumat sehari semalam. Kebiasaannya seminggu. Ni orang ni rutin seminggu, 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 seminggu. Kenapa itu betetengah bulan kada ampih? Nah, ada kena lalu diperiksa darahnya. Itulah. Nang kedua, supaya nyaman abahnya. Ai jar abahnya mah 15 hari indah haid haja. Itulah. Makanya abahnya menghitung banar di kalender, nah, stuck dicurit sehari. Umanya kaya apa? Maaf abahnya ai jar. Lapangan lagi becek, pesawat kada boleh mendarat, diciri oleh abahnya sehari sampai 15 hari masih haja bepada haid. Nah, jar abahnya itulah. Nah, itu. Keluarga yang dirahmati Allah, tu ngarannya haid lah. Nah, ini ada manfaatnya. Jadi perempuan itu dikeluarkan darah itu tadi. Nah, jadi apa namanya itu, nah, sehat awaknya. Karena bibinian tu lain lawan lalakian. Jadi bibinian ni memakai emas tu kada apa-apa. Mun lalakian tu memakai emas kebanyakan bisa panggaringan. Itu karena kada ada mengeluarkan darah. Lalakian tu kada ada mengeluarkan darah. Bibinian tu ada mengeluarkan, nah, mengeluarkan darah. Maka lalakian disuruh besungu, ya kah? Mengeluarkan darah. Yang kedua, darah nifas. Nah, darah nifas yaitu darah yang keluar dari rahim perempuan sesudah ia melahirkan. Jadi sesudah melahirkan anak. Ini melahirkan anak, kemudian dilanjutkan keluar darah. Tu darah ngarannya darah nifas. Nah, kalau darah nang keluar beserta melahirkan, tu ngarannya darah wiladah. Lah, darah beranakan. Jadi imbah itu keluar darah, ngarannya nifas. Masa nifas sedikitnya sekejap. Maksud sekejap, imbah tak keluar, kadada keluar lagi. Ada kalo orang nang itu, kada beninipasan lagi, kadada bakeluar darah lagi. Nah, kebiasaannya atau kebanyakan perempuan itu keluar nifas, keluar darah nifas selama 40 hari. Ini kebanyakannya, Bu lah. Dan selama-lamanya 60 hari. Paling lawas nifas tu 2 bulan, 60 hari. Nah, ini. Ini darah nifas, lah. Jadi ada nang satu pandannya kada ada lagi berdarah. Itu. Orang nang beoperasi tu keluar jua darah lah. Keluar jua lah. Cuma ujar ada nang 15 hariannya, ada nang selawi hari haja. Imbah tu kada keluar lagi. Berarti itu sudah habis nifas, Bu ai. Wajib mandi, wajib melakukan kewajiban-kewajiban agama. Kada nang mahadang 40, kada. Kadang kan hudah nang 40, apalagi kita wahini makanan macam-macam. Makanan ni sangat berpengaruh, ya lah, dari teraturnya datang bulan. An kadang-kadang memakan apakah nang kita kada biasa makan, ai, maka hanyar ujar. Ini datang bulan kada memandakan nang masih seminggu haja salah pemakan. Pakai memakan tapai apakah umpamanya tu lah. Nah, itu dah dua hudah lah, ada darah haid, ada darah nifas. Yang ketiga, darah penyakit, yaitu darah yang keluar dari rahim perempuan karena sesuatu penyakit, bukan di waktu haid atau nifas. Perempuan yang sedang berdarah penyakit itu wajib sholat. Wajib sholat dan tetap pula mengerjakan ibadah yang lain, kaya puasa, sebagaimana yang diwajibkan bagi orang berpenyakit lainnya. Dari itu, hendaklah ia dapat membedakan darah penyakit dengan darah haid. Sebab kalau darah itu darah haid, ia tidak boleh sholat atau berpuasa serta mengerjakan ibadah lainnya. Tetapi kalau darah itu darah penyakit, wajiblah ia sholat dan mengerjakan ibadah lain. Ibadah lain tu nang kaya puasa, membaca Quran, iktikaf di masjid, membawa Al-Quran. Itulah. Maka perempuan yang berdarah penyakit hendaklah mengerjakan sebagai berikut. Ni nah, ni orang ini ada keluhan, maaf Bu lah, keluar darah terus di rahimnya. Nah, ya kada mencaruruk kaya keran pang, ada itulah. Nah, ini dilihat. Apabila terjadinya itu di waktu haid, nah, maka itu darah haid lah. Ai, kebiasaannya aku nih haid berapa, Bu? Berapa hari? 7 hari. Kenapa nih kada setiis-tiis haja, ada tarus? Nah, maka ini perlu penelitian. Kayapa penelitiannya? Kalau ia dapat membedakan antara dua jenis darah itu dengan sifat-sifat darah, hendaklah ia jalankan kewajiban menurut keadaan sifat-sifat itu. Berarti kalau kelihatan sifat darah haid, hendaklah ia berhenti sholat. Sebaliknya, jika kelihatan sifat darah penyakit, hendaklah ia mengerjakan sholat dan ibadah. Kayapa membedaakannya? An Aisyata anna Fatimata bni Abi Hubais kanat tustahadu, faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna damal haid damun aswadu yu'raf, fa idza kana dzalika fa amsiki anis shalah, fa idza kana al akhar fatawaddai wa shalli. Dari Aisyah, sesungguhnya Fatimah binti Abi Hubaisi, Fatimah binti Abi Hubais telah berdarah penyakit. Artinya keluar darah tarus nih Fatimah bin Hubais nih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika Fatimah ni betakun lah, ulun ni keluar darah terus, Nabi nih. Nah, itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, "Sesungguhnya darah haid itu berwarna hitam, dikenal oleh kaum perempuan. Maka apabila ada darah semacam itu, hendaklah engkau tinggalkan sholat. Apabila keadaan darah tidak seperti itu, hendaklah engkau berwudu dan salat." Nah, jadi kaya ini pian nang tahu nih. Kebiasaan pian tuh datang darah, datang bulan tuh kaya apa? Awal-awalnya sehari hulu kada pati banyak, 2 hari, imbah tu nang ampah ketiga bau, ih, bau julun lah. Mungkin kehitam-hitaman. Nah, itu. Jadi tahu banar pian tuh seminggu tuh darah haid kaya apa, ya kah? Nah, lain lawan darah penyakit tadi. Nah, maka orang nang mungkin ada nang sering keluar darah tadi, lalu inya ada sulit nih, aku nih datang bulan nah atau penyakit tah? Sebab bila datang bulan kita kada boleh salat. Kada kita julun, pian kada boleh salat. Nah, bila haid, bahkan justru haram ketika datang bulan tu salat. Lah, amunnya darah penyakit itu tetap wajib salat, tetap wajib sembahyang, tetap wajib puasa. Karena ni darah keluar terus, maka pian nazar, pian pandang, pian teliti. Nah, berapa menelitinya? Melihat keadaan darahnya. Ini kan amun orang umpamanya nang terus-menerus keluar nih. Maka membedakannya, umpamanya orang ini kada ingat tanggal haid nih. Lah, maka diperiksa. Bila kaina darahnya, oh, ini darah haid nih, jar pian, warnanya hirang-hirang nih atau merah pekat nih lah, darah haid. Udah. Berarti itu pian datang bulan. Lalu dihitung kebiasaan pian datang bulan seminggu. Nah, itulah. Karena kan hudah lawas-lawas darahnya kena pudar. Darah haid nih kada kaya pemulaan tuh nah. Nah, jadi seminggu kebiasaan, hanya seminggu. Bila lebihnya, maka dihitunglah penyakit. Nah, itu karena orang ini bila teratur kebiasaan lah. Nah, tuh. Amunnya pulang kada kawa membedaakan. Kada kawa membedaakan darahnya nih, sama berataan. Maka dihitung, diingatakan pian biasanya datang bulan tanggal berapa. Kan biasanya datang bulan tuh tanggalnya pas kalu bulah. Cuma amun orang masih besuntik KB, baapa, ini nang hakun tainggat, hakun kada teratur lagi. Atau tadi minum apakah-apakah lah. Nah, jadi paksa kita hitung, pian hitung, biasanya kebiasaan tanggal 5 sampai tanggal berapa. Nah, maka diulahlah di situ haid. Selebihnya wajib mandi, wajib pian apa, salat dan seterusnya. Kaya apa caranya? Ya, pian masuk waktu, ni urang nang berdarah penyakit lah, masuk waktu, imbah masuk waktu, pian bersihi, lalu kasih pembelut, pian pun berwudu, sembahyang. Nah, itu sembahyang. Keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau darah haid keluar sebelum ia mengeluarkan darah penyakit, tetap waktunya, umpamanya selalu di awal bulan atau di akhir bulan, maka hendaklah ia mempergunakan ketentuan itu. Artinya, waktu haidnya yang dahulu itu ditetapkan pula sekarang menjadi waktu haid yang biasa. Ni amun kisah tadi, buai, orang nang istihadah, keluar darah tarus. Nah, maksudnya ada nih, bila sehari ada, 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 maka menentuakannya dihitung kebiasaan pian haja sebelum berpenyakit, keluar darah tadi. Oh, masih aku awal bulan sampai 7 hari, sampai 8 hari, maka itu ulah haid. Ya, ada boleh sholat apa. Udah habis itu, pian mandi janabah, mandi haid, lalu imbah itu pian hari-harinya tetap sholat apa itu tadilah, nang keluar darah tu bukan haid. Kalau tadi delapan apa berapa, 7 hari. Kalau 7 hari nih kebiasaan haid, berarti masa sucinya berapa? Berarti masa sucinya itulah 23 hari. Sampai 23 hari. Nah, berarti haid pulang kaina. Ya, mudah-mudahan jangan ada pang berpenyakit kaini lah. Khawatir jua itu. Ini hukumnya nih. Artinya waktu haid yang dahulu itu ditetapkan pula sekarang menjadi waktu haid yang biasa. Ia tidak boleh sholat selain pada waktu yang dipandang sebagai waktu suci. Selama waktu yang demikian itu ia wajib salat, puasa, dan mengerjakan ibadah-ibadah nang lainnya. Nang ini kira-kira jarang. Nang rancak tu kada teratur. Dudua hari ampih. Kadada lagi. Liatakan pian sehari tu kadada lagi. Kemudian mandi pian, ya kalo nya kada keluar lagi kan, sehari 2 hari itu kada keluar lagi, mandi. Sehari itu sembahyang, 2 hari sembahyang, sekali 3 hari, ih, keluar pulang. Nah, ini ngarannya haid kada teratur gitu. Kalau datang bulan kada teratur, biasanya minumlah, napa itulah. Nah, ini kayapa menghitungnya kaina? Nah, nang kada teratur. Nah, itulah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, an Aisyah anna Umma Habibah binti Jahsyin syakat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ad-dama. Faqala laha umkusi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki summa ightasili wa tawadda'i likulli salatin. Rawahul Bukhari. Dari Aisyah radhiyallahu anha bahwa Ummu Habibah binti Jahsy telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hukum darah. Beliau berkata kepada Ummu Habibah, "Diamlah engkau selama masa haidmu yang biasa. Kemudian hendaklah engkau mandi dan berwudu untuk tiap-tiap salat." Ini Ummu Habibah betakun, Bu ai. Sebab hidin akhir-akhir ni keluar darah tarus nih. "Kaya apa ya Rasulullah?" Ujar Nabi, "Pian betahan kada sembahyang di waktu pian haid. Nang kebiasaan pian haid tu tanggal berapa lah? Nah, siapa tahani kada sholat, kada puasa, ada apa. Tapi kaina bila sudah ampih menurut kebiasaan tu, mandi pian, artinya mandi haid. Setelah itu pian baudu aja lagi sembahyang, baudu kada usah mandi, maksudnya lah selama masa suci yang tersisa itu. Kaina mun anu pulang, ulah haid pulang, itulah. Nah, keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ia tidak dapat membedakan darah haid dari darah penyakit, dan waktu haidnya yang biasa tidak menurut waktu yang tertentu, kada mengaruan nih haid nih, atau ia lupa waktunya atau kada ingat pabila kada datang bulan, nah, ini jua lah kada ingat nih. Nah, hendaknya masa haidnya dijadikannya sebagai kebiasaan kebanyakan perempuan dalam hal yang semacam itu, yaitu 6 atau 7 hari. Hendaklah ia meninggalkan salat dan ibadah yang lain dalam masa 7 atau 6 hari tiap-tiap bulan, selain dari waktu yang ditentukan itu dirinya dipandang suci, maka ia wajib salat dan melakukan ibadah lainnya selama 23 atau 24 hari tiap-tiap bulan. Nah, ini orang nang kada kawa membedakan. Pertama, membedakan darah haidnya kada kawa, Bu ai, sama aja bentuknya nih. Nang kedua, inya kada ingat lagi datang bulan tu tanggal berapakah. Nah, itulah, atau memang inya tu mulai dahulu kada teratur datang bulan, jadi kan ngalih. Kadang di 3 hari, kena banu tanggal 3, kena banu tanggal 20. Kena tanggal berapa kada menantu nih. Jadi kaya apa? Sedangkan nih darah keluar, ngalih kalau membedakan. Maka cukup pian ambil di antara sebulan tadi 6 atau 7 hari pian anggap itu haid. Nah, itu. Caka tanggalnya ingat kan diulah di tanggal situ. Caka ada perbedaan darahnya, nah, ini baunya lain nih. Nah, darah haid tuh baunya lain. Nah, kawa pian bedakan, oh, ini bau darah haid nih. Nah, maka kawa pian ini kada tahu jua. Maka ulah dalam sebulan itu ada 7 hari pian dalam masa haid nang kada sholat, kada puasa, lah kada berzikir, kada, apa ngarannya, mengucap, membaca Quran dan lain sebagainya. Nah, itu. Jadi kaina imbah tuntung 23 hari lagi masa sucinya. Kaina kaitu pulang diulah kaitu. Nah, ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Hamnah binti Jahsyin. Hamnah binti Jahsyin. Qalat kuntu ustahadu haidatan katsiratan syadidatan fa ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam astaftih faqala innama hiya raqdatun minasy syaitan. Fayatahayyada fayatahayyadi fayatahayyadi sittata ayyam aw sab'ata ayyam summa ightasili fa idza stanqa'ti fasalli arba'atan wa isyrina aw salasatan wa isyrina wa sumi wa salli fa inna dzalika yujzi'uki wa kadzalika faf'ali kulli syahrin kama tahidun nisa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Dari Hamnah binti Jahsyin. Ada tadi siapa? Fatimah binti Jahsyin. Nih Hamnah binti Jahsyin. Ia berkata, ujar Hamnah, saya pernah haid yang sangat banyak. Maksudnya lawas banar haid. Aku biasa haid lawas banar, ujar si Hamnah nih. Nah, ini. Maka saya datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam nih, haid kada baampihan, datang ai lawan Nabi untuk menanyakannya. Kayapa ya Rasulullah, ulun nih datang bulan nih kada baampihan. Ini kayapa? Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, sesungguhnya itu tipu daya godaan dari syaitan. Nah, itu tadi. Dari syaitan, ujar Rasulullah. Oleh karenanya, jadikanlah haidmu 6 atau 7 hari. Karena terus-menerus ulah 6 hari atau 7 hari, ujar Nabi. Lah, sesudah itu hendaklah engkau mandi. Apabila telah cukup bilangan harimu haidmu itu, yaitu 6 atau 7 hari, hendaklah engkau salat 20 atau 23 hari, lalu puasa dan salatlah, sesungguhnya yang demikian itu sah untukmu, dan juga hendaklah engkau lakukan tiap-tiap bulan sebagaimana haid perempuan yang lain. Artinya, setiap bulan ulah ada di waktu haid kebiasaan orang datang bulan. Nah, keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pembahasan tentang haid ni kada panjang, Bu ai. Di dalam kitab Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin, kada banyak. Kenapa ditakuni? Karena bibinian kadang kada banyak betakun tentang masalah datang bulan. Ya, mungkin karena tahu berataan. Nah, itulah, atau karena supan. Nah, itu betakun. Padahal itu perlu itu ditakuni. Jadi kada panjang itu, sebab lalakian tu kada mau haid, itulah. Lalakian tu menentukan warna darah. Kalau di fikih tu ada warna darah, karena betakun hulu lawan bibinian itu, lalu di hari pertama, hari kedua, hari ketiga, sama nipas. Nah, darah nipas tu kan asalnya hulu an ganal-ganal hajulun, apa ngarannya, asalnya mungkin, nah, deras, kena kan baampih-ampih warnanya pun bepudar-bepudar. Jadi kebiasaannya 40 hari, 40 hari nang ujar urang bahari 40 apa, puasa lah. Ujar nang abah bakisah lawan kawan, alhamdulillah biniku beranakan. Sakali ujar kawan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bingung, maka kawan ma-WA, "Tolong doa, anakku lahir, alhamdulillah." Sakalinya kawan menjawab, "Innalillah." Ai, jadinya kada ada mati. Innalillah kawan ai, pian puasa 40 hari. Oh, innalillahnya itu sakalinya puasa 40 hari. Itu udah jadi kebiasaan 40 hari, tetapi lah melihat keadaan. Bila umpamanya 20 hari buai kada keluar lagi darah nipas, maka pian wajib mandi. Jangan mahadang 40. Ha, wajib mandi. Lalu wajib sholat dan segala kewajiban-kewajiban ibadah pian lakukan. Abahnya minda saparak-parak boleh sudah. Nah, itu. Padahal 20 hari ha masih. Nah, itu. Atau kurang bah pada itulah. Nah, kada nang anunya belum 40 ja. Padahal darah kada keluar lagi. Kena mahadang, mahadang 40 ai. Hanya sembahyang, banyak banar pian meninggalakan sholat. Nah, amunnya 40 masih haja keluar darah. Meskipun warnanya mungkin kada pekat lagi, kada merah pekat lagi, kada hirang, kada lah model ujar orang maruyan putih sudah nih. Cuman berapa? Masih belum 60 hari, maka tu masih dihitung darah nifas. Cuman warnanya kada habang banar lagi gitulah, masih nifas. Jadi itu pun pian tuntungakan hulu. Amun 60 hari sudah masih haja keluar, wajib pian mandi. Nah, wajib, dan apa nang keluar tadi, yang lakukan tadi dibersihi, lalu sholat, wajib sholat. Itu darah nifas, itulah darah nifas. Itu keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila awal bibinian ni datang bulan, membaca alhamdulillah ala kulli hal wa astaghfirullah min kulli dzambin. Jadi datang bulan nih, bila awal-awal datang bulan, baca alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Siapa perempuan datang bulan lalu membaca doa itu, diampuni dosanya oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi datang alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Tapi kira-kira ingat banar berataan karena gawian pian. Nah, itulah alhamdulillah ala kulli halin, segala puji bagimu ya Allah atas setiap keadaan, wa astaghfirullah min kulli dzambin, dan ulun minta ampun kepadamu ya Allah dari setiap dosa. Jadi bibinian datang bulan haja jadi kafarat dosa. Ya kah? Nah, berapa? 23 hari. Dapatnya seminggu. Seminggu tadi awal datang bulannya membaca doa tadi, maka dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Ha, ni alhamdulillah. Ini nang sarik banar syaitan bila kita nuntut ilmu nang kaya ini, sarik. Ujar syaitan, 23 hari hudah pada aku guda. Sakali datang bulannya membaca alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Bah, iya am, jar syaitan. Habis dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Tapi jangan membaca itu aja, sembahyang kada, kaina lah. Itu. Maksudnya ini fadilah amal. Ada keutamaan amal bila bibinian awal datang bulan membaca alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin, diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya dosa nini nang maulah kita gelisah, dosa ini nang maulah kita ni kada nyaman hati, rezeki bisa sandat, kehidupan bisa sempit, urusan bertubi-tubi, masalah silih berganti, bisa diakibatkan dosa. Nabi bersabda, "Inna li dzunubi dzunuban." Sesungguhnya, ujar Nabi, bagi dosa-dosa tu ada dosa-dosa. La yukaffiruhas shalah, tidak bisa dihapuskan dengan salat. Wala saum, dengan puasa. Walal haj, dengan haji. Walal umratu, dan dengan umrah. Maka sahabat batakun, "Ya Rasulullah, wa ma kaffaratuha? Apakah Nabi peluntur itu dosa?" Kalau ujar pian ada dosa, yang mana dosa itu kada diampuni dengan salat, kada diampuni dengan puasa, kada diampuni dengan haji, kada diampuni dengan umrah. Lalu jar sahabat, "Apa pengampunnya ya Rasulullah? Apa pelunturnya ya Rasulullah?" Kata Nabi, kifaratnya al-humum fi daikil ma'ash, yaitu merasa, apa ngarannya, merasa jadi pikiran urusan kehidupan. Maksudnya, ada kita hidup sempit. Rezeki kah ngalih, masalah kah bertubi lah, atau fitnahan dari orang lain, itu bisa pengiparat dosa kita nang kada kawa dihapus dengan salat tadi. Lalu banyaki istighfar agar dosa kita diampuni sehingga masalah kita pun diangkat. Nah, maka jar Rasulullah, "Man lazima istighfar." Siapa orang melazimkan membaca istighfar, ja'alallahu, Allah jadikan, min kulli daikin makhraja. Setiap kesempitan itu jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja. Dan tiap kegelisahan, kesedihan itu kesenangan, kelapangan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan dia akan diberi rizki dengan jalan nang kada dikira-kira. Ibu, ulun betakun lawan pian, adalah kadang banu asa kada kakaruan? Padahal padaringan baras ada haja, hintalu ada haja, minyak lamak ada haja, baju puga haja, salup tinggi haja, tas ada haja, cuman ada bahanu nang asa kada kakaruan. Kira-kira biasa lah kaitu? Biasa kan? Kaya apa ubatnya? Handak dipadahakan kada babaras, tiada. Handak dipadahakan karena gelisah laki, laki di higa haja. Cuman asa kada kakaruan, kilip-kilip kada taguring jua. Ambil tasbih. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mungkin ada dosa kita yang dihapuskan dan sehingga gelisah. Nah, supaya jangan terlalu lawas gelisahnya, kita minta ampun atas dosa itu kepada Allah. Ada kadang luput tarus kita ni, bausaha luput, apa luput, apa luput, bajual is cair. Amun bajual is tu cair berarti kan itulah. Artinya ni luput. Ngalih banar ni napa kah? Lah abahnya minta ngalih jua. Tulak maunjun pagat kawat ada bulih kada. Macam-macam. Banyak ambil istighfar. Ambil istighfar jua. Ambil terus astaghfirullah, astaghfirullah. Apa aja? Nah, ini. Anak bikin kita sakit kepala. Lah, apakah kelakuannya nih? Bisa ja tu adalah kita bisi dosa lawan Allah. Nang mana dosa kita itu dihapuskan melewati kita sabarnya menghadapi anak demikian. Supaya jangan talalu lawas, ambil tasbih, astaghfirullah, astaghfirullah. Jangan dihawarakan tasbihnya nu anak, Kak. Nah, itu. Ini nang ujar Nabi akan diberikan jalan keluar dalam kesempitan, dalam urusan, akan diberikan ketenangan dalam setiap kesedihan, akan diberi rizki dengan jalan nang kada dikira-kira. Kayapa istighfarnya? Nang pian hafal haja. Nang mana? Astaghfirullah kah. Mun handak belagu kan, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Baju puga belum ada. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Baju puga belum ada. Astaghfirullah rabbal baraya kah, atau nang dahsyat tu, Bu, Sayyidul Istighfar. Ya, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, baca pagi sore. Ada Sayyidul Istighfar kan? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Nah, itu dahsyat, baca pagi sore. Amun pian ada bisi HP, di Google tulis Sayyidul Istighfar, muncul tuh. Nah, bacanya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Baca pagi sore, mun mati kita membaca beisukan tadi, mati siang, masuk surga. Mun membaca kamarian, mati malam, masuk surga. Itu Nabi madahkan. Nah, itu Sayyidul Istighfar. Atau lagi kalau ini urusannya rizki, ini kada pati lancar nih. Itu bacanya sebelum salat subuh istighfarnya. Sebelum salat subuh, imbah sunat subuh. Kayapa istighfarnya? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. 100 kali. Itu bila kita, apa namanya, urusan rezekinya, urusan rezeki. Itu sebelum sembahyang subuh, ambil tasbih. Imbah sembahyang sunat subuh, handak sembahyang subuh. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Paling lawas itu ya 7 menit lah, 100 tuh, 10 menit lah. Nah, itu paling lawas. Nah, itu di antaranya. Nah, mudah-mudahan kita berataan Mudah-mudahan ditambah ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tadi. Nah, amun masalah datang bulan tadi, mun merasa lah ada kekeliruan, tolong dibujurakan. Ya tadi, karena ulun kada biasa datang bulan lah. Nah, nang kedua, kalau masih ada keraguan bisa ditakunakan lah. Amun asa supan betakun, ditulis di kertas, diandak di sini. Nah, itulah supaya kita manfaat ini. Keluarga yang dirahmati Allah, gat situ dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mari kita tutup pengajian.